Abot na akong mat guard. Simbol na ko dag sugod la nalibog ko nun sa pagsimbolon dugay nakuha na jud nako hahay natalanta po ta time og YouTube ani para masimbol dali naman pod street trouble na siya gitaod tapos nindot kayo din ni pisik o gitaod jud nako siya la dugay kinin mahuman guys ay dugay kinahuman nalibog kung saan pagtao dani oh la dugay kinahuman wow pogi na akong BB sniper kininay mudguard sa luyo dili na ni pisek carbon loade wow gold pa George pindot kay rice ne dili na ni pisek why wow